Le 1er me, se fet di travay. Fet di travay. Ki nou pe fete? Eski nou ena dan nou leker enn santiman ki nou bizin fete azordi, apre enn an de travay, ki nou al travay, nou leve lematin, 6 er dimatin, asiz-twa, silteple. Nou leve 6 er dimatin, nou ale, nou amenn zanfan, nou begn zanfan, nou amenn zanfan lekol, nou fer tousala. Lerla, kan nou ariv lafin di mwa, si nou pe gagn sa saler ki ariv 11 000 roupi la, e si toulede travay, bon, li fer 22 000 roupi, li pa mal, me si ena mer de fami ki travay, ena pou nouri zanfan, petet bonom pa la, kapav finn gagn divors, kapav vev, ninport kwa, me kouma nou fer la ek sa 11 000 roupi la? Sa ki mo anvi zot dir mwa. Kouma nou fer ek sa 11 000 roupi la? Parski ena osi zot al kot mamout, aste enn ti televizion, vre pa vre? Se pa mamout ankor la, Courts. Pe aste enn meb, enn sofa ki nou pa kapav asiz lor sa li. Ena pe bizin lwe enn ti lakaz, vre pa vre? Ena bizin fer enn ti saving pou enn HDC. Me dan sa 11 000 roupi la, avek sa ogmantasion ki nou gagne la, ki manier fer? Mwa, lakaz kot mwa, mo pa pey personn sa saler minimem la. Mo dir, mo pa gagn kouraz. Mo bizin donn plis. Parski mo santi lapersonn dezespere. Dezespere. Enn dezespwar, si on dire enn madam ki travay kot mwa, oubien enn misie, zardinie, kiksoz, mo donn li sa, be, mo kalkile, be, li ena pou res 30 zour la. Dan 30 zour ki li pou gagn ankor so kas. Me se enn dezespwar. E donk, boukou fami dan Moris azordi, mwa mo pe panse, si zot pe tous sa saler minimem ki santenn de milie dimoun pe touse, zot dan le dezespwar. E se pou sela ki nou pe dir ki gouvernman li oblize fer kiksoz. Oblize fer kiksoz. Parski nou finn gagn enn gouvernman fou pa malis. Enn gouvernman fou pa malis ki dan enn lot pei ti fini gagn koudpie ale. Me Moris, okontrer, zot dir Moris, Morisien pe fer dezord. Okontrer, 99 poursan Morisien, zot kouma mouton. Zot krwar ninport kwa, zot atann. Me nou atann kiete? Kifer nou atann, Moris? Nou atann parski nou kalkile pou ena eleksion. Nou vir bann ki nou pa le, nou remete. Me si dimin badinn ek nou eleksion, si kouma pe fer la, nou anvi exprim nou dan eleksion minisipal, ki tor ena pou nou exprim nou dan eleksion minisipal? Nou a dir, dimoun ki pa kontan vot MSM, li fou mem, li pou al vote. Dimoun ki anvi vot lopozision, va vote. Be se sa nou drwa fondamantal, nou exprim nou. Me kan ou ranvoy eleksion minisipal, savedir ou badinn avek nou demokrasi, nou badinn ek nou lavwa, enn sel lavwa nou ena kouma popilasion. Mwa, mo ena lavwa, lider lopozision, tou le mardi, mo kapav fer enn beze. E isi la, pena personn ena lavwa la. Pena personn kapav koze. Zis enn sel moman, de tanzaot, ou al dan lirn, ou vote. E si mo ras sa ar ou, me ki reste? Nek ou dir, be mo al pran bout ros dan sime, mo atann enn kortez lapolis pase, si pa gete. Sa le danze bann pei ki badinn eleksion. Tou pei dimond fer eleksion dan Covid. Pena okenn pei dimond ki'nn ranvoy eleksion pandan Covid. Rodrig, ki Rodrig inn fer eleksion pandan Covid. Lafrans, lasemenn dernier, Macron inn reeli pandan Covid. Langleter, eleksion minisipal, la, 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 pandan Covid. Lamerik, Trump inn ale, Biden inn vini, pa pandan Covid? Me tou sa bann dimoun la, milion pe fer, santenn de milion pe fer eleksion. Nou, Moris, pran enn eskiz pou pa fer eleksion, Covid. Mask. Pe obliz nou met mask mintnan, ki fer? Kone komie ka ou gagne mintnan par zour, komie lamor mo krwar inn gagne dan enn semenn? Trwa. Trwa lamor. Me li pa bon, biensir. Me li pa enn pandemi, li pa enn epidemi. Kan ou gagn trwa dimoun, li arive trwa dimoun, aksidan loto, lot, lot. Li pa, biensir nou sagrin mem. me li pa nesesit tou enn pei fer enn sakrifis. Donk, dan lemond antie mintnan, apar Lasinn, pa kone ki pik zot laba, tou pei dir azordi mask pa neseser. Noumem nou dekouraze pou met mask. Sa vinn enn badinaz mintnan. Ena mete, ena pa mete, parski nou santi ki napli ena sa nesesite saniter pou nou met mask. Andeor sirtou, me trwa kar pei inn tir andan osi. Parski fode ki dimoun viv osi. E nou bizin balans li. Donk, bann restriksion saniter bizin pran pou de rezon saniter, pa pou de rezon politik, kot enn gouvernman li per pou fer fas e eleksion e li met restriksion zis pou li kapav dir. E mo dir ou enn lot zafer. Logmantasion sovaz pri, seki inn arive MTC, seki pe arive otour pei. Si demin pa ti ena restriksion saniter, ti pou ena 100 000 dimoun lor sime manifestasion pasifik. Zot dakor ar mwa? Ti pou ena 100 000 dimoun ti pou dir koumsa, aret sa bann logmantasion pri sovaz la, mo napli kapav viv. E se enn rezon ki fer inn kontign saniter, restriksion saniter, se pou fer dimoun pa kapav fer manifestasion pasifik. E sa, li inportan. Mintnan, donk, kan nou travay, nou travay pou nou viv, pa pou nou sirviv. Ena enn diferans ant sirviv avek viv. Sirviv la, savedir enn zourne ou latet fatige, ki manier ou pou nouri oumem lafin lazourne, ki manier ou pey ou det, ki manier ou pou kapav debrouye. Enn zourne ou pe sirviv mem ou. Ou pe ris enn bout par lot bout, kouma dir, sat par lake, on dire pe dir, pou kapav arive. Sa apel sirviv sa. Boukou pei, nou akote nou, Madagaskar, kot dimoun, zot travay pou sirviv zot. Sa enn tou. Zot pa pou al kas pake, pou al fer bel zafer, pou al sinema, amenn fami sinema, amenn fami Caudan. Zot pa fer sa bann zafer. Zot zis pou la, pou kapav dir, mo'nn res vivan, mo'nn resi manze enn mwa. Me Moris pe ariv koumsa osi. E se sa le danze. E nou, nou dir kifer gouvernman pa pran aksion. Li bien sinp. Tou seki mo dir isi laverite, pa manti dan nanye, hein. Kifer gouvernman pa pran aksion? Parski tou kas ki ti'nn pran ek nou, avek Labank Moris, finn bangole, finn gaspiye, finn zet alo, finn kokin, die sel seki zot inn fer. Tou inn disparet. Tou inn disparet. Kan nou, nou kapav dir nou pa pey boukou tax, kan nou al aste enn portab, pena TVA lor la, nou aste enn computer, pena enn TVA lor la, nou aste enn soulie, pena enn TVA lor la, nou aste enn ti linz, pena enn TVA, tousala nou pe peye mem nou. Bann ki gagn enn tipe plis, zot pey income tax. Bann ki ena anvi aste enn ti bout later, pey transfer tax pou later. Tou enn seri, nou peye mem nou. Tou sa miliar la, li ramase, anviron 100 miliar, li ramase, epi li deside ki li pou fer ek sa. Lesans mintnan. Sak lit lesans, enn lit la, li tigit sa. Enn lit lesans. Ena 30 roupi tax lor la, enn ti lit lesans koumsa. Kalkile, ou ranpli, ou sipa ou met 50 lit dan ou loto, ki mem tax ou'nn peye, lesans, 1500 roupi tax la mem la. Zis enn ti lit lesans. Nou dir li bes lit lesans, bes tax lor lesans. Parski tou pei pe bes tax lor lesans. Moris, olie bes tax lor lesans, parski li TVA sa, pli li, pri la for, pli tax la ogmante, tax la pe ogmante mem lor lesans. Nou dir li bes tax lor lesans. Nou dir li ogmant pansion. Nou dir li ogmant saler minimem. Nou dir li, tousala nou kapav konbinn li avek bann voucher sipermarse. Ou kapav deside, par exanp, ou donn bann pansioner voucher sipermarse, ou donn bann dimoun ki andikape, ou donn sa bann kategori dimoun la. Ou pa get figir, se pa zis azan MSM, se pa gete, me ou pran enn kategori dimoun, ou donn zot voucher sipermarse, pou zot kapav aste zot diri, zot isi, zot laba. Alright? Nou dir zot, bes tax lor lesans. Nou dir zot, donn sibvansion kot neseser. Nou dir zot osi ki ena bann zafer kapav fer spesifikman pou bann dimoun ki dan difikilte.